Pamirsa, Puskesmas Ramah Ibu dan Anak sané magenah ring Jalan Gunung Agung, Denpasar Barat, ancengnyane ngawit mamargi ring September warsa 2026. Anceng inucap kauningin nglintangin galahnyane, sangkaning kantun nampenin piambeng administrasi ring sistem informasi pemerintahan daerah. Wakil Wali Kota Denpasar I Kade Agus Arya Wibawa maosang, kantos mangkin durung kasiagayang nomenklatur ring SIPD sane dados dasar ring anggaran pelayanan jasa majeng puskesmas rawat inap inucap, sane ngawinang pemerintah durung sida ngoperasiang indik layanan kesehatan punika antuk nambakin pikobet administrasi utawi hukum sane sida kapanggih galah pungkuran. Manut Arya Wibawa, pemerintah Kota Denpasar nyangkepin samian pamargin administrasi mangda operasional puskesmas mamargi anutin uger-uger sane mamargi. Pamargi inucap katureksain mabuat pisan, sajeroning mastikayang ayahan majeng kramane sida becik tur nenten nampenin pikobet ring pengelolaan anggaran. Yening samian administrasi sampun tinas, operasional Puskesmas Ramah Ibu dan Anak ancengnyane pacang ngawit kasiagayang ring September warsa 2026 sinarengan ring APBD perubahan. Puskesmas ini targetnya bulan apa sekarang? Juli ya, Agustus, September kayaknya. September, bulan-bulan masuk di bulan perubahan. Ada hal yang di sistem SIPD kita itu belum termasuk cantulan nomenklatur kaitan dengan pelayanan jasa yang akan dilakukan oleh puskesmas Ramah ini. Ini kendalanya. Artinya kalau kita paksa beroperasi, nah, saat nomenklaturnya belum ada restribusi, cantolan restribusi yang pasti akan pungut restribusi kan di sini. Nah, itu nanti saat itu terjadi, itu akan menjadikan temuan. Oleh karena itu kita mundur sedikit, menyiapkan nomenklatur cantolan di mata anggarannya. Kemudian di perubahan ini kita akan mulai operasi. Kawentenan fasilitas kesehatan puniki kaaptiang sida nincapang layanan kesehatan ibu dan anak ring Kota Denpasar. Yana, Bali TV.